Saludos para todos y bueno, en una revisión más, estos últimos días antes del Día de Reyes, pues me pude comprar esta figura que no es que estaba buscando, pero sí me llamó la atención. Estaba con descuento en Walmart, que estos le llaman los Sound Surge. Son como figuras básicas de 12 pulgadas, em, pero con sonido, ¿no? Que su precio original es de 450 en Walmart y en Aurrera, se me hacen un poquito caros, pero yo la vi con descuento, ¿no? Ahí mientras les voy mostrando la caja, ¿no? Que bueno, este ha sido reempaquetado en varias oportunidades y bueno, esta es la última que han reempaquetado. Ahí podemos ver el nombre, todo el diseño que tienen estas figuras, ¿no? De Mattel para esta última película. Y acá atrás vemos igual este ahí la figura, ¿no? Con muy poquita pintura, así que bueno que no engañan al cliente, porque te ponen la figura tal cual viene adentro, ¿no? Con los colores que vienen. Ahorita van a ver mi ejemplar para que, pues bueno, yo le di como siempre, intento dar un poquito más de color para que se vea mejor, ¿no? Llame más la atención y bueno, ahí también están otras de esta serie, espero no esté charleando mucho. Ahí estarían, es el Carnotauro y el T-Rex, que es T-Rex el mismo que han reempaquetado igual muchas veces, pero con los colores de esta última película, ¿no? Que bueno, que tampoco son los que tenían que ser, pero hace alusión a eso. Y del otro lado, pues ahí está también. Una caja muy grande, eso sí. No tengo, creo que sí, a ver, les voy a mostrar. Por acá tengo mis cajas de Jurassic, bueno, de figuras de Jurassic. Las tengo guardadas aquí junto con estas. Ahorita, mejor hago pausa y les muestro ahorita la caja de los normales. Para no hacer tan largo el video, por eso la tuve que sacar de ahí. Y bueno, pues está muy normalita la caja, la verdad. Ahí la vamos a poner. Y la figura que está acá, ¿no? Ya de entrada lo que vemos es que está muy patona. En pro de la estabilidad, ¿no? Y bueno, esto que aquí se disimula un poquito más por tener patrones en negro. Porque he visto que, por ejemplo, la del Rex es mucho más visible porque es como un color más liso, un gris liso. Y bueno, de repente es muy abrupto aquí la bocina, ¿no? Bueno, los orificios para que salga el sonido. Que ahorita no tiene pila, ahorita se lo vamos a poner. Yo lo que procuro es quitarle las pilas a las figuras porque no, si las dejo por ahí porque se llegan a chorrear, se asulfatan, que se llama. Y bueno, no está padre, ¿no? Que se estropee por eso. Y bueno, ya podrán ver ahí de entrada el trabajo de pintura que yo le di, que no es la gran cosa, pero bueno, sí hace que cambie un poquito más. Porque veo, resalta todo esto. Ya no le pude dar, al ser una figura electrónica, pues no le pude dar un wash de pintura negra para que resaltara toda la textura, porque bueno, pues si entra el agua a la parte de los electrónicos, pues se va a estropear evidentemente. Pero bueno, por lo menos le pinté todo lo que son cicatrices. Que esta cicatriz, quiero que la observen, la que tiene aquí en el labio. Pues en el render de la película sí lo tiene. Ahorita les voy a mostrar una foto de él. Bueno, una imagen rapidísimo. Ahí lo podemos ver. Es esta herida que tiene ahí. Está así como sanada, pero sano, pero sigue como que en carne un poquito fresca, ¿no? Por decirlo de algún modo. Y bueno, como se veía en la atrás de la caja, pues la cola venía separada y una de las piernas. No sé si alcance a ver acá. Y creo que no se ve, pero bueno, adentro trae especie de instructivo que te indica eso. Bueno, pero bueno, a ver si podemos ver
ahí como se ve, no venía originalmente pintado ni con las garritas ni con la parte de la cola, es totalmente del color del plástico casteado, no trae ninguna garra pintada, y la boca tampoco, lo cual es raro porque el Rex y el Carnotaurus sí vienen con su boquita pintada, sus dientes, la comisura de la boca, la lengua y todo. Es raro que en este no lo hayan hecho, pero bueno, aquí nosotros se la podemos pintar un poquito, podrán checar, con un cotonete y pintura negra, un hisopo, por si no lo conocen como cotonete. Bueno, ahí intentamos con un negro intenso, eso sí, intentar machar un poquito todo el patrón que viene acá, ¿no? Y bueno, todas estas marcas como de cicatrices, bueno, pues igual se las quise pintar. Por ahí estoy viendo que me faltó esta de aquí. Luego, que cuando tengo mucha luz empiezo a notar detalles que luego no, a simple vista no se ven tan fácil, ¿no? Y bueno, toda la textura está de aquí, que recuerda mucho a lo de los cocodrilos. Este diseño no me gustó, como que intentaron hacerlo como espinosaurio, ¿no? Está muy exagerado, me parece que hubiera ganado más el diseño sin esto. Pero bueno, ya está hecho. Y bueno, el diseño del dinosaurio en la película no está mal, está muy exagerado si quieren, pero pues no le... Si nos ponemos a pedir apego científico, pues ningún dinosaurio nos va a gustar en esta franquicia. Pero bueno, como diseño, como su versión, su interpretación de un gigantosaurio, pues está correcto, a mí me parece, está agradable a la vista. Y curiosamente es la película que de estas últimas, que no utiliza o no presenta animales híbridos o mutados, ¿no? Todos los que salen son, pues, digamos, que existieron, básicamente, ¿no? Y bueno, seguimos viendo todo lo que es el esculpido, que es muy bueno. Vean todas las escamitas y todos estos rasguños que vienen, pero que yo le pinté con un palillo de dientes, pintura, y pum, ahí van quedando, ¿no? Me gustó cómo se ve con este tono, sí, por eso no le pinté la barriga o la parte de abajo inferior del cuerpo de otro color, porque aparte no me acuerdo de qué color era, ¿no? Me gusta, ya la adquirí como por ahí de después de Navidad, me parece un poquito antes de Navidad. No, después de Navidad y antes de Reyes, entonces bueno. Y como se pueden ver ahí, su ojito bien definido y bien pintado. Ahí está. Y bueno, yo le pinté también los dientes, la nariz, la boca. A ver. Cosa que no me gusta, que como solamente tiene un punto de movilidad en la boca, pues de que a la parte superior no ser fija, no moverse, pues hace que se vea raro, ¿no? Aparte que el diseño de los dientes, pues es nada que ver con los de la película, me parece a mí. Vamos a hacer aquí una comparativa rápida. Tienen que ser mucho más finitos y están en distinta posición, me parece, porque no... Pero bueno, en el Hammond Collection sí le atinaron. Y bueno, sí lo pudieron haber hecho en esto, pero bueno, se les quedó y ya. Digo que por 350 pesos está bien. Y justo ahora, a la fecha de grabación de este video, que es 23 de enero, en Aurrera y en Walmart están en no remate, pero sí en rebaja, ¿no? De 450 a 306 pesos, una cosa así, o 300. Entonces conviene mucho, por si las estás buscando o te interesan, pues ve a buscarlas por ahí. Y ahí las puedes adquirir a ese precio quedan bastante bien, ¿no? Y bueno, ahí está la tapita también, que está bien disimulada. Si bien se lo pudieron haber ahorrado, que es como que el orificio para meterle ahí el seguro que va entre dos baterías, para que no haga ruido. Y bueno, también está bien disimulado el botón. Vamos a pausar rápido para ir, ponerle baterías y escuchar sus sonidos. Y bueno, ya estamos de vuelta, ya le puse rápido las baterías,
que las trae incluidas, de hecho. Eso sí está también padre, que Mattel te incluye no sé si en todas, pero por lo menos en estas, porque ayuda también a que se vendan, ¿no? El hecho de que llegues al estante y le piques el sonido y ruja, pues bueno, les ayuda, supongo, a la venta de las figuras. Entonces, bueno, creo que son tres. No sé si la caja especifique cuántos sonidos son, pero creo que no. Igual y en el instructivo de adentro, igual y sí. Estoy aquí intentando leer, pero no dice. Pero bueno, creo que son tres o dos. Bueno, aunque sea uno, y mientras corresponda, porque ya ven que hay figuras bootleg que yo he visto Triceratops y Parasaurolophus que traen sonido y le aprietas y o ruge como T-Rex, o como León, o como Godzilla, ¿no? Que es lo básico que siempre se avientan, ¿no? Y en esta ocasión sí tiene los sonidos que tienen que ser. Lo voy a voltear para que se escuche un poquito más fuerte, más claro. Me parece que sí está bastante claro, bastante fuerte. Y eso que las pilas, sabrá Dios cuánto tiempo tienen en la figura. Porque bueno, no son nuevas, son las mismas que venía, pero como les comento, yo les quito las baterías para que no se lleguen a sulfatar y se estropeen, ¿no? Vamos a volver a picar. Ese es distinto al primero. Y a ver si es otro más. Me parece que sí fue un poquito más largo y más grave. Entonces, bueno, digamos que son tres. Igual y si ustedes notaron nada más uno, yo noto tres. Entonces, bueno, ahí háganmelo saber. Pero bueno, es lo que menos me interesa, la verdad. Yo quería una figura de un giganoto. Y para hacer más o menos escala 1.35, pues cumple. Lo que siempre digo yo en estas figuras de Mattel es que no en todas, ahorita ya los van solucionando. Si hubieran hecho un nuevo molde, pues lo hubieran solucionado seguramente. Pero al ser un reempaquetado nada más, pues igual está muy patón. Y bueno, para hacer vamos, una comparación de tamaños, ¿no? Que sería, bueno, primero vamos a medirlo. Y a punta de la cola hasta acá son 36 centímetros. 35 y medio es lo que me está dando acá. No podemos ver. 30, a ver si me acompaña el foco. Está 35 y medio de punta de la cola al punto del hocico, ¿no? Entonces y de altura que serían 11, 15, como 16, entre 15 y medio y 16 centímetros. Ahí podemos ver 15 centímetros, viéndonos benevolentes, ¿no? Y así se vería al lado del básico de 12 pulgadas también. Y como les comento, igual y consigo el T-Rex con sonido, simplemente por el sonido, que es muy icónico para el cine. Igual y lo repinto, a ver qué es el que le hago. Queda muy fuera de escala, ¿no? Pero me gusta este tamaño que tienen estas. La verdad que por 100 pesitos más, pues no desmerecen. Bueno, sí se vería con ese T-Rex. Así con otro este es el bootleg, el knockoff del Papo. Running T-Rex de Papo. Igual, queda muy grande. Que no tendría que ser tan enorme la diferencia. Aquí tengo una imagen. Y pueden ver el color, que es el verde. Y el T-Rex, que sería el azul, ¿no? Vean que los tamaños son bastante similares. No distan mucho.
Y bueno, aquí en las figuras, pues bueno, aunque bueno, es un poquito tonto eso de lo que estoy haciendo ahorita de compararlos e intentar que machen, porque bueno, este es una figura basada en un giganoto que de por sí en la película pues ya lo ponen mucho más grande, bueno, bastante significativamente más grande que el T-Rex. Y bueno, aparte es un juguete que bueno, tiene eh, pues desproporción por sus sonidos, ¿no? Acá tengo este otro. Este es un espinosaurio básico que ni me acordaba que lo tenía. Este más o menos igual. Está grandecillo, no está tan chico. Ahí está, lado a lado. Este quedaría. Está grande este, no me acordaba que lo tenía. Y por último el otro carcarodontosaurido. Que bueno, que es la especie que le da nombre a esa familia, ¿no? Está muy fuera de proporción, pero este sí es científicamente apegado, ¿no? En cuanto a las medidas y anatómicamente. Entonces, bueno, tendría que ser igual. eh, el cráneo de este tendría que ser más alargado, más grande, más desproporcionado y más delgadito, como se ve aquí en el carcarodontosaurio, ¿no? Y bueno, a ver, una figura 1.35 humana, que sería mi Robert Maldon Fake, que en realidad es como un soldado inglés. Y así se vería al lado de ese. Me gusta cómo se ve, la verdad. Recuerden que es 1.35 y bueno, no dista tanto la proporción, como vista obviamente en la película, ¿no? Me parece que se ve bien. Y bueno, pues eso sería todo por este video. Igual les vuelvo a comentar, ahí están en la Aurrera y en el Walmart. No es comercial, pero bueno, es ayuda a la comunidad, servicio a la comunidad, como se dice. Pues ahí podrán ver, no está tan mal. Claro, si lo pintas se ve mucho mejor. Si no tienen un gigantosaurio escala 1.35, pues este va a quedar bien. Sobre todo con esa escala, porque va a resaltar por su tamaño. Vean que este no es para nada delgado, como si lo es el T-Rex, ¿no? Básicamente todas esas figuras de la línea básica de 12 pulgadas pues son muy aplastadas, como muy delgaditas. Y vean. Entonces por eso me estoy intentando, yo creo que me voy a animar a comprar el T-Rex con sonido para que quede un poquito mejor con este, ¿no? Y bueno, pues ahí estaría el gigantosaurio Sound Search y saludos para todos.